Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къенин передача чна башламишзава тӀебиатдин гуьзел чкадилай, Агъа СтӀалрин Къазмайрин кьилихъ галай ЦӀаярцин булах участокдилай. Инал квез аквазва, техникадин кӀвалахар кьиле физва. Яни къубу ремонт хъийизва инал исятда. Чи суьгьбетчиярни язва Самур Гуьргуьнчай филиалдин руководитель Закир Ибрагимов ва хуьруьн майишатдин управленидин кьилин пешекар Изамудин Мирзаметов. Закир стха, чаз куьне лагьана кӀанзава чи тамашачийриз, инал тухузвай кӀвалахар вуч патал ятӀа, къубу ремонт авун кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа лагьана кӀанзава. Исятда чун алай чка Гереханский каналдин участок я, и адан ЦӀаярцин булахдин, ама къаншарда ава. И чка исятда чна михьзавайди я отметка агъузвин патахъай каналдин. И чка заявление хьана са шумуд йис михь тийиз, пул ахъай тийиз. Ахпа и са 2 километр кьван участок ава проблемный чкаяр. Чна ава тарарни атӀанва, ихьтин исятда кӀвалахзава, михьзава, отметкаярни вегьезва. Ахпа яд хъсан фидайвал. А и проблема, ам яз, тахсир яз хьанвай ватӀана чи, ама, перелив хьана каналдилай паводок атайвайди тухванвай чка. Са 8 метр чна къалурайтӀа фейи сеферда. Ахпа чна гьа чка ремонт авунва, гъана турба. Исятда хъсандиз яд къвезва, лап достаточно къайдада. Ну, и кӀвалах проблема яз яд физвачир. Гила чна гьа чка куьтягь авайда, и чи вири абуруз, арендаторриз яд хъсандиз къведа. Бес кьадар яд жеда стабильно сад хьиз, гатуз хъуьтӀуьз. И каналда гьи хуьрериз агьалийри мисалар дигизвайди? Ну, и в основном и Агъа СтӀалрини Гереханован чилер я авайди, около 500 гектаров ина. Ахпа в основном вири арендаторар я. Ахпа, ну, жалобаяр, конечно, ава, абуруз яд агакьзавай проблемаяр ава, ахпа бязи чкаяр авазва, канал яд авайлани, яд акъатзавай чкаяр авазва. Там проблема другая, внутрихозяйственный каналрин отметкаяр агъузва, цавузва отметка, гьаман михь хъувун кӀвалах чкаяр ава. Чаз инал аквазва, техника кардик ква, и техника куь филиалдин яни тахьайтӀа масана гъанвайдини? Техника чиди я. И техника чи филиал техника, бульдозерни чиди я, ну, хотя эскиди чна абур ремонт авуна, гьабурал кӀвалахзава, исятда квез аквазвайвал, техникадиз обеспечение авай туш финансовый, ихьтин, на содержание. Исятда помпани чкӀана, чун пул гучиз проблема чизва. Это чна кӀвалахзава, ну, чна и соляркадин пулни чна гьа кӀвалахарни чара авачиз кӀвалахзава. Перемещениедал чна КамАЗар кьазва, гьабуруз пул гузва, мад гьа и пулни гузвайди я. Гьавиляй чи тӀалабун я чи арендаторриз подключаться хьана хьиз чпи гана кӀанзавай пул, артуханвай гьа гана кӀанзавай пул кьванни гана, поддержкадал и ремонт кӀвалахар. Районда ихьтин меслятдал атайтӀа, арендаторри пул гана налог гузвани, гьикӀ я? Ва ганвач. Ганвач. Са касни атай туш, гьа гайи са муьжуьд кас гайиди, атай гьа активный ксар. Амма абур санани атанвай туш, гунвай туш. И договорни кхьей туш, одним словом, ихьтин чпелай кӀвалахар вообще ам ийизвач абур, и лязва, яргъаз. Гьа налог кӀватӀун куь хуьруьн тахьайтӀа хуьрерин поселенийрин кьилерин? Ам налог туш, ам язва арендадин пул. Арендадин ва. Ам за оказание услуг по подаче поливной воды. Исятда чна, ну, авай къайдада, ам кьве вариант авазва, правительство лугьузва, сельское поселение кхьихь лугьузва, исятда по факту авазва с арендаторами, с этими водопользователями, водопотребителями. Ну, проблемаяр авазва, гьа вопрос куьтягьнавач, эхирдал куьтягьнавач. Гьадаз постоянно са хьтин решение кьуна куьтягьнавач. Проблемаяр ава. И къубуяр ремонт авун патахъай райондин руководстводин патай квез куьмек, фикир авазвани? Куьмек гуда лагьана обещанияр ава. Гьелелиг хьтин маса къайдада авач гьелелиг. Обещанияр ава. Чна исятда совещание лагьайди я, чна вири подключать авуна, арендаторар кӀватӀна, главаярни кваз хуьрерин кӀватӀна, куьмек гуда лагьанвайди. Исятда чна мад са кагъаз кхьенвайди главадиз, значит, мад совещание хъжеда, гьабур вирида абур мажбур авун кӀанзава гьа кӀвалахар ийидайвал. ТахьайтӀа маса къайдада кӀвалахдайвал авач. Изамудин Булатович, куь райондин хуьруьн майишатдин управленидин кьилин пешекар яз, куь фикирдалди, райондин къубуяр санлай къачурла гьи гьалда ава? Гьелбетда, санлай къачурла вири къубуяр, вирида кьар хкаж хьанвайди я, къубуяр кьацӀанвайди я. Ибур михьиз мажбур я исятда. Михь тавун хьайитӀа, алай вахтунда квез аквазва, бязи хуьрериз ятар агакьзавач. Арендаяр гвайбуру вахтунда договор заключатьзавач, вахтунда оплата ийизвач, ийизвайбуру хьанва, 1300, почти 20 гектар кьван оплата авунвайбур ава. Гьелбетда, и къубуяр общий къачуна хьайитӀа, 15-20 йисара михь тавунвайбур я. Гьукуматдин чкӀанва, я гудай кас хьанвач, алай вахтунда Министерство сельского хозяйства чаз кагъазар атанва, правительство кагъазар атанва, разграниченияр авуна внутрихозяйственный каналар, Сулейман-Стальский районда авайбур, межхозяйственный отдельныйдайвал, муькуьбур отдельныйдайвал, чна письмойрин жаваб гана кутахьна. Алад гайитӀа, мумкин я, чи управление сельского хозяйства, мумкин я, уже куьмекар гун отделять авун патахъай ва ибурун управление авайди я. Гьа управлениедини мумкин я чпи хозяйствояр, чпи каналар къайдада хтун. Чна гилани са тӀалай вахтунда сельский поселениени первоначально инсан сифте кьилера чпи гайи жедай куьмекарни авунва. Пример къачун Новомакинский, Ашагастальский, Кьулан СтӀал, Вини СтӀал, гьар чи гайи жедай са определённый куьмекар гана. Конечно, гьукуматдин постановлениедиз тамашай вахтунда номер 110, ана кхьенва о содействиях. То есть главы сельских поселений содействие тавун кӀанзава, и ксариз куьмек гун, подключать авун патахъай договорар, муькуьбур. Гьеле абур содействие ийизва, ну, только тӀимил я. Яваш-явашди инсанарни гъавурда гьатдайди я, гьеле гьатнавач, са муькуь кӀвалах чна артухарай вахтунда, итар подавать авур вахтунда. Заз чизва, чи халкь ахьтин пис халкь туш, чи халкьди куьмек гудайди я, чпи договорар заключатьдайди я, вири чкайриз, советский вахтара хьиз, итарни хъфидайди я. Са аман авай туш, жедайди виридаз. Гьелбет, каналар авайди я, и майишатрин арара авайбур, и чпин къене патанбурни кьван майишатрин. Гьабур хуьруьн поселенийри, майишатрин чпи ремонт кьван ийизвани, михь кьван ийизвани чпи? ИкӀ, алай вахтунда сельхозтоваропроизводительри чпи яд гузвай чкаяр, почти вири чкаяр михьнавайди я. Сельский поселениедин хуьруьн майишатдин къене авай абур хуьрерни почти вири михьнавайди я. Итар лагьайтӀа хуьруьн эгьлийрин приусадебный участокрик уже подаватьнавайди я. Ишлемишзава абур. Амма са кьве чкаяр, бязи чӀуру чкаярни, гьабурни абуру дуьзар хъийида, вучиз лагьайтӀа бязи арендаторри арендаяр ишлемиш тийизвай чкаяр ава, гьахьтин чкаяр амазма. Закир стха, санлай къачурла, и райондин суьрсет гьазурзавай инсанрал цӀинин йисуз чагай лугьуз жедани, тамамвилел яд агакьдалана, яни къубуяр ремонтна, къайдадиз хкиз жеда лагьана гаф гуз жедани ахьтин? Чавай гаф гуз жеда, вучиз лагьайтӀа чаз чна яд гузва. Ахпа ихьтин проблема хьайила чна абур решать ийизва. Но исятда гьамишиз канал тухвана, са шумуд сефер чна гьам вири правка авунвай, исятда мад тухвана. Им куьтягьмач, чна техника гьаниз хтахна хьизди, гьам ремонт хъийидайди я. И непрерывно чна правка ийизвайди я ман. Но единственное, жезва проблема, когда чун ресурс квачивайда, пауза жезва, а так чна вири стабильно яд гузвайди я. Чавай ахьтин обещание гуз жезда, обязательно. Виликдай алай тир гьар чи талукь чкайрал ГТС-ар, яни яд чарадай чкаяр. Гьабур аламач, са анални аламач. Гьабур ахцигиз жедай мумкинвал авазвани? Ну, ихьтин мумкинвал авач, исятда зун талай кьулухъ заз 16 чкадал заз эцигна. 16 чкадал ихьтин, абур, и гидрозатворар. Кроме того, чна капитальное сооружение са шумуд чкадал. Ахпа исятда чи Герейхановский каналда жеда защитная дамба. Не, уже эцигда и йикъара. Ахпа Ашагастальский канал тухванвай чка авай, ада головной сбросной сооружение, гьана и йикъара буквально на следующий день башламишна чна капитальный ремонт гьа чкани. Ну, чна кӀвалахар ийизва, ма чавай жедай кӀвалахар ийизва. Ну, пул гвачирвал четин жезва, халкьдини гьа кӀвалах учитывать авун кӀанда, чпин ма ихьтин проблема решать чна, чазни куьмек гана кӀанда, чпи алакъа, абур и обязанность выполнять авун кӀанда. Пул вахтунда гана кӀанда, договорар кхьена кӀанда. Маса къайдада жедай туш, вучиз лагьайтӀа гьа ГТС-ар чпи патал яд ахъайзавай чкаяр вири. Так что чна санал кӀвалахна кӀанда. Арендаторрини, главайрини, чи филиалдини, конечно. Ну, чаз аквазва, куь управлениеди райондин руководстводи куьмекна галаз къубуяр ремонт авунин кӀвалах тухузва, кӀвалах гъиле кьунва, давам жезва. Гьина умуд кутаз кӀанзава хьи, и кӀвалахдани къайда гьатда, чи агьалияр дигидай целди таъмин жеда лагьана. Жеда, обязательно жеда. Инал чи суьгьбетчи язва райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальник Мегьамедзагьид Бабаев. Мегьамедзагьид Садикьович, исятда чун алазва Герейханован хуьруьз, яд къачунвай чкадилай тӀимил агъадихъ хьиз. И чка са шумуд йикъан вилик тухванвай тир инлай агъуз, къубу тухвана, агьалийриз яд амай тушир. Чаз аквазва и чка ремонтнани турбаяр кутун хъувунва. И кӀвалахдикай лагьанайтӀа кӀанзавай чна. Ну, сад лагьайди лугьун лазим я, и каналда целди таъминарзавайди я Ашагастальское сельское поселение ва Герейхановское сельское поселениедин чилер. Подвешенная площадь язва 500 гектардихъ галаз. 500 гектардихъ галаз. Ну, канал вуч сифтедилай башламишна ихьтин проблематичный объект я, вучиз лагьайтӀа им яд къачуна вацӀалай и склондикай атӀуз физва, протяжённость адан где-то 2 километр кьван склондикай физва. Ргар квай чкаяр ава ва маса ихьтин четин участок я им яз. И чи районда авай каналрикай лагьайтӀа жеда, виридалай ихьтин четин канал я, са тӀимил обслуживать авун патал четин участок я им. Идалай виликдини мукьвал-мукьвал гьа ихьтин ситуация жезва инал. Вучиз лагьайтӀа, сад лагьайди, канал вуч герек гидротехнический сооруженияр эцигна, оборудовать авуна куьтягьнавач. Головной сооружение яд къачудай алача, гьаналай яд регулировка жезвач. ГьакӀ хьайила яд тур вахтунда каналда, вацӀуз яд артух атайла, каналда гьатзава яд ва и ргар квай чкайрикай, и кӀвалакай, инлай-анлай тухузва алахьна. Гьаниз килигна и головное сооружение эцигун, им лап еке ихьтин пулунин такьатрихъ галаз связано, и кӀвалах гьелелиг арадиз атанвач, проектра авазва. Ну, исятда ингье арадал ихьтин аварийный участок атана, им, и чка тухвана ци, атай ци, вацӀуз яд самбар атай вахтунда, яд гьатна канал тухвана, ихьтин аварийный участок арадал атана, им ремонт авун паталди, и чка вичин кардик кутун паталди и участок, башламишна кӀвалах администрацияда и совещанияр, обсужденияр фена, там гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа, пулунин такьатар гьинай жагъурда, Нариман Шамсудинович оперативно даказ, федеральный бюджетный учреждениедин руководитель Залкип Магомедович Курбановаз зенг авуна, гьадахъ галаз меслятар авуна, и кӀвалах гъиле кьуна ва, лугьун лазим я, хьанвай ситуациядиз килигайла, оперативно даказ и чка ремонт хъувуна, УОС-дини и кӀвалах арадай акъудун паталди хъсандиз кӀвалах авуна, турба герек жагъурна, кутуна, инал ихьтин гидротехническое сооружение эцигна кардик кутуна. И чка тухунин причинани язва, агъадихъ галай чка заиливаться хьана, ацӀана къубу, нацӀ акъатна, гьаниз тарар экъечӀна къубудин къерехдиз, гьадан пропускная способность аватна ва яд инлай фидайвал авач, вичин герек кьадар яд турла, агъадихъди яд физвач. Банд жезва, хкаж жезва и зайиф чкадилай тухванва и чка. Ну, алай вахтунда яд хтунва каналда, хотя полный ихьтин вичин кьадар, герек кьадар хтунвач, вучиз лагьайтӀа агъадихъ квез акуна, ремонтдин кӀвалахар тухузва, очистка ийизва канал, анал алазва УОС-дин техника, экскаватор, бульдозер, тарар къерехриз акъатнавай тӀузва, чка михьзава ва каналдин пропускная способность вичин къайдадиз хкизва. Гьаниз килигна, исятда ина яд полностью, герек кьадар тваз жезвач, тӀимил тунва гьелелиг. Ну, инал гьа идахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, райондин хуьруьн майишат хъсан гегьенш камаралди вилик физва. Райондин руководстводи чи экономика вилик тухун паталди, чи экономика ибарат я хуьруьн майишатдикай. И рекье гзаф зегьмет чӀугвазва, гзаф кӀвалахзава, чи райондиз са кьадар, са жерге инвесторар желб авуна, гьабуру пулун, чпин пуларин такьатар вкладывать ийиз хуьруьн майишатда, еке майишатар арадал къвезва. Гьар йисуз 100 гектардилай виниз багълар кутазва, 150 гектардик агакьна, 200 гектардик агакьна уьзуьмлухар кутазва. Яни герек, яни ишлемишзавай цин кьадарни артух жезва йис-йисандавай. Потребность воды, значит, артух жезва йис-йисандавай. Гьаниз килигна чи къубура и куьтягьдал твазвай яд бес жезвайди, гила са тӀимил яд артух туна кӀанзава. ГьакӀ хьайила и къубурин состояниени акьван хъсан туш, фадлай ихьтин капитальный ремонтар тавунвай чкаяр ава. Гьаниз килигна ихьтин кӀвалахарни арадал къвезва. А лугьун лазим я, исятда хуьруьн майишатда гьал тавунвай еке проблемайрикай сад я и обеспечение сельхозтоваропроизводителей поливной водой. Яни и оросительная система гьам вичин къайдадиз хкиз хьанвач. Ва я къайдада, значит, къайдада хуьн паталди обслуживатьзавай идарани зайиф хьанва, адаз техникани авач, я финансовый средстваярни авач. Гьам райондин месэла туш, гьелбетда, районда гзаф мукьвал-мукьвал чи райондин глава Нариман Шамсудиновича гьа и месэла значит, талукь тир кагъазарни кхьизва, правительстводи са шумуд сеферда чи район патал, чи райондин оросительный система паталди правительствода хьана совещаниярни, обсуждать авуна гьа и каналдин проблема, винидихъ мад са аварийный участок галайди я, гьана са шумуд репортажни хьайиди я. Гьа вопросни арадиз акъатнава, авур чи райондин администрацияди, чи филиалди кьиле тухузвай кӀвалах гьам, гьадан нетижа яз гьа аварийный участок цӀинин йисуз ремонт авуна, восстановить ийидай ихьтин программадик квазва кӀвалахни ва алай вахтунда торгарни хьана, подрядчикни определиться хьана ва мукьвал гьа кӀвалахни гъиле кьада. Гьадалай гъейри маса каналрални ихьтин проблемаяр са кьадардин авазва, гьабур, лугьун лазим я, гьа и проблема им гзаф ихьтин ва гьална кӀанзавай проблема яз, чи хуьруьн майишат вилик тухун патал гьадалай гзаф, гьадахъ галаз алакъада ава чи хуьруьн майишат хъсан вилик фин паталди. Вот гьаниз килигна райондин администрациядини, райондин главадини и кардиз гзаф фикир гузва ва самбар кӀвалахар кьилизни акъатзава, но четин месэлаярни авазва. Идахъ галаз сад хьиз заз мад са ихтилат лугьуз кӀанзава. Идалай вилик, им чна са шумудра лагьанвай ихтилат я, чи сельхозтоваропроизводителриз яд гузвай тир гьукуматдин бюджетдай пулар ахъайна, вот ийизвай кӀвалахар вири гьа пуларихъ ийизвай тир. Самур-Гюльгерычаевский филиалдизни вичин финансирование, полное обеспечение авай тир, адаз материально-техническая базани авай тир. Исятда гьа кӀвалахар лап зайиф хьанва. Гьаниз килигна, федеральное правительствода, чи федеральное министерствода кьабулна гьахьтин законодательный актар, авунва приказар, значит, и кӀвалахар кьиле тухвана кӀанзава за счёт средств федерального бюджета и за счёт средств самих сельхозтоваропроизводителей. Яни са пай Самур-Гюльгерычаевский филиалди чпиз федеральный пуларихъ, чпиз къвезвай федеральный пуларихъ ийизватӀа, амай пай авуна кӀанзава кӀвалах чи сельхозтоваропроизводителрин пулунин такьатрихъди. Гьаниз килигна, абуру договорар кутӀунна кӀанзава гьар са арендатордихъ галаз. Абурун алакъа хьана кӀанзава гьар са арендатордихъ галаз. Гьа и кӀвалах зайифзава. Хотя и кӀвалахдиз чи райондин администрацияда главади эвериз сельский поселенийрин главайрихъ галаз, чи администрациядин управленийрихъ галаз са кьадардин ихьтин кӀвалах тухузва, совещанияр физва, ихьтин, значит, порученияр гузва, но хъсан жезва йис-йисандавай. Шаз куь рикӀел аламатӀа, и месэла са тӀимил четинзавай тир. ЦӀинин йисуз уже пул гуз башламишна, договорар кутӀуниз башламишна. Еке майишатри договорар кутӀунна квехъ галаз. Вирида ганвачтӀани, чӀехи паяри квез финансирование авунва. Полностью 100% ганвачтӀани, а куь договорда авайвал 50-60% ганва квез. Куьне куь, значит, филиалди зегьмет чӀугуна кӀвалах авуна кӀанда. Гьа договорар кутӀун патахъайни, гьабурувай пул къачун патахъайни, администрацияди, главайри вирида квез куьмек гун ийизвайди я, гун ийида. Вот, а гьа квез, значит, пул тагузвайбурун тӀварарни кьуна кӀанда чна инал, эгер гьахьтинбур аватӀа. Особенно ихьтин екез кӀвалахзавай, хъсан чпин майишат кьиле тухузвай, гьабурулай башламишна. А так, куьне кӀвалах авуна кӀанда, са тӀимил активизировать авуна кӀанда. Но за лугьузвай ихтилат ихьтинди. Чи арендаторрини, кӀвалахзавай арендаторри, гьар са арендаторди вичин майишатда кӀвалах хъсандиз тухун паталди, ада сифтени-сифте цикай фикир авуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа багъ, уьзуьмлухар кутунвай, значит, участокдиз постоянно вичин вахт-вахтунда яд хьана кӀанда. А яд хьун паталди договор хьана кӀанда УОС-дихъ галаз. Договордин бинедаллаз оплатани авуна кӀанда пул вахтунда. Вучиз лагьайтӀа абурувай пул авачиз чпин техника, гараждай акъудиз жезвай туш, я ремонт ийиз жезвай туш, техникани куьгьнеди, техникани тӀимил ава. Бязи вахтара часто гьам нанимать авуна кӀанзава со стороны. Гьахьтин вахтарни жезва. ГьакӀ хьайила гьабурузни регьятзавач. Четинзава, заз чизва, четинзава, пул авач, полное финансирование авач, гьар са кӀвалах ийизвай, гъиле кьазвай, аламаз ийизва, гъизвай шей, материал аламаз гъизва, ихьтин проблемаяр ава. Но кӀвалах активизировать авуна кӀанда, гьар са арендатордихъ галаз непосредственно, особенно еке арендаторрихъ галаз куь алакъа хьана кӀанда, куьне кӀвалах авуна кӀанда. Главаяр сельских поселений вири, значит, гьа кӀвалахда квез куьмек гуз гьазур я, тийизвайбурни райондин глава Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова лагьанвайди я, гьар са главадиз квез куьмек це лагьана. Квез арендаторрихъ галаз договорар кутӀунун паталди, гьабуру оплата авун паталди, и кӀвалах гьабурун хивени тунвайди. Но икӀ лагьана, гьабурал вегьена жезвач. Значит, кьве сторона куь я. Са сторона, значит, куь услугаяр оказатьзавайбур, кьвед лагьай сторона потребителар. Куь арада хьана кӀанда меслят, куь арада хьана кӀанда алакъа, куьне кутӀунна кӀанда гьа договорар. Амма службайри вирида квез куьмек гана кӀанда, куьмек гун ийида. Вот гьакӀ хьайила, гьакӀ хьайи вахтунда кӀвалахни вилик фида. И кроме того, куьне квевай жезвайвал, куьне ийин ийизва, жезвайвал яд садрани акъвазармир, пул ганач, пул гузвач са участокдилай. Куьне ядни тур, гьабуруз ядни гуз тур ва пулни къачуз, къачу гьабуругай. 1 гектардиз 300 манат гун регьят я, эгер на гьам целди гьа гектар обеспечить ийиз хьайитӀа. ГьакӀ хьайила мад сеферда зун обращаться жезва чи арендаторрихъ. Яд хьун паталди каналра договорар кутӀунна кӀанда ва гьар са гектардилай гузвай 330 манат пул гана кӀанда. Гьамани са гъилди гуз тежезвай ксар аваз хьайитӀа, кьве сеферда гайитӀани жеда. Вот гьа кӀвалах тавурмаз чи кӀвалах хъсандиз вилик фидач. Ихьтин са хабар хьиз кӀанзава заз, инал куьне лагьана, райондин экономика вилик тухуник еке пай кутазва инвесторри. Чаз чидани алай «Чилер» общество, «Паласа» обществояр инвесторди тешкилнавайди я. Ина инвесторри багъларни кутазва. Чпин цин каналарни ремонтни ийизва, михьни ийизва. Жедачни гьа и кӀвалах, амма поселенийра, майишатра инвесторрин кӀеле тухвайтӀа, гьа кӀвалах тешкилайтӀа? Ну, заз чизвайвал, заз чиз, конечно, инвесторри, за квез лугьун, не только каналар ремонт ийизва. Гьар са инвесторди вичи кӀвалахзавай территорияда маса социальный вопросарни гьялзава. Рекьер туькӀуьрзава, муькъвер туькӀуьрзава, каналрин вопросар решатзава, маса ихьтин спортивный сооруженияр эцигзава. Эгер гьа темадиз рахайтӀа, чи инвесторри лап зурба пулар вкладыватьзавайди я чи райондин социально-экономическое развитиедиз. Чаз чизва, чна гила чи передача а темадиз туш, абуру гьа кӀвалахар ийизвайди. Но цин вопросарни, идалай вилик хьайи проблемаяр, лап еке проблемаяр, инвестор гьялнавай чкаяр самбар авайди. Гьа и Герейхановский канал идалай винидихъди, бес тухвай вахтунда идалайни зурба ихьтин аварийный ситуация хьанвай тир гьана. Ана 10-й годдиз, 10-й годдиз где-то 80 метр тухванвай тир ихьтин канал. Гьа канал ргар яз чи авай техникадал, канал фенвай чка ргар арадай ацӀуз фенва, чи авай техникадал ремонт жезвачиз, Махачкъалада меслятар авуна чи инвесторри, чи райондин руководителри, чи район, гьа вахтунда Имам Музамудинович яз глава, зенг авуна Махачкъалада траллерал са кьуд единица техника атана, ргар кукӀварна, са 20 метрдин винидихъай цӀийиз хъиянвайди гьа и канал. Гьа гьакӀ Аламишинский канални, водозаборный участок хана, аниз яд авачиз са кьадар вахт тир, Аламишинский каналда яд авачиз са кьадар вахт тир. Фактически агъа Аламишедин территорияда гьана яд амачиз са тӀимил багълар кутунвай тир, уьзуьмлухарни кутаз хьанвай тир а вахтунда. Гьа каналарни ремонт авурди гьа вахтунда, гьа инвесторрин пулар вложить авуна, маса куьмекар гъана со стороны, И исятда алай вахтунда Аламишедин Эминхуьре авай чилер фактически уже 80% ишлемишиз башламишнава, уьзуьмлухар кутунва, багълар кутунва, ва гьа процесс мадни дальше развивать жезва. Гьа гьакӀ маса чкаярни, гьа куьне лугьузвай КӀварчагъ дередизни гьа гьакӀ и тар хкайди. Ну, гьелбетда, Минмелиоводхоздин еке кӀвалахар авуна, гьана реконструкция авуна Кировский оросительный канал. Филиалдини ийизва кӀвалахар чпивай жедай. Ну, в основном чи инвесторри, чи сельский поселенийри, чи райондин администрацияди, глава кьиле аваз, и кӀвалахар гзаф еке объёмар авунвайди алатай вахтара, акьван финансированиени авай тушир. Ну, эхиримжи йисара, исятда алай йисуз, допустим, ингье и чи Герейхановский каналдал мад 1 750 000 рублей, авни аварийный участок, защитный дамба эцигун патал, гьанал кӀвалахар тухуда 1 750 000 рублейдин. Вот гьама, гьаниз килигна ина ядни тважезвай туш, и чка ремонт авуртӀани, гьа чка аварийный участок. Я кал чи инвесторри гзаф кӀвалахар ийизвайди. Не только багълар кутазва, не только виноградникар кутазва. Оросительный система кардик кутун паталди куьмек гузвайди я, чпивай жедай кӀвалах чпин техникадал чпи ийизва. Часто вацӀалай яд твадайла техника гузва ва чпи яд твазва. Или ихьтин аварийный участокар хьайила куьмек гузва. Ну, ОСТ-ни чпин и кӀвалахар кьиле тухузва.